بسم الله الرحمن الرحيم. Пайхаммарны асгьабаларындан 63-нчю асгьаба Сугьайл бин Амр. Амру. Амруну уланы Сугьайл. Къачан да душманлар да болгъан, душманлар бек ювукъ къурдашлар да болгъан. Аллагьу Таала биле инсанны гележегин. О саялы айтыла: «أحبب حبيبك هونا». Биревню сюемисен деп айта, енгил къайдада сюй деп айта. Гьатдан озуп, авлияча багъа алма деп. «عسى أن يكون عدوك يوما», дей. Бир гюн шо адамынг душманынг болуп къалып бола дей. Не болуп къалып да бола арада? Бар затынгны, бар затынгны айтып, бар затынгны чечип къоймагъа ярамай бир Аллагьдан къайры биревге де. «وأبغض بغيضك يوما». Биревню сюймеймисен, шону да сюймейгенлигинги бираз аста къой дей, рамкасында дей. Гьатдан озуп, лап адамны ер этемен деп, ачувланып, мысгъыллап, биревлеге ян болуп. «عسى أن يكون», балики шо адам бир гюн сени «حبيبك», достунг болма бола дей. Сонг буса шону бетине къарамагъа уялагъан боласан. Аллагьу Таала чы юрегинги сени огъар ачувлу этип туруп, янгыдан сюеген этип къойма да бола. Муна гьана Сугьайл бин Амру Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бек душманы эди. Къайда арапланы арасында жыйын болса да, не болса да, шо Пайхаммарны сокъмакъгъа бек гючлю бакъгъан адам болгъан. Гьатта Умар асгьаба радияллагьу ангьу бир керен муну пленге тутгъан заманда, тузакъгъа дав болуп: «Я Расулаллагь, къой дагъы уруп шону алдагъы, шо алдагъы тишлерин сындырайым», — дей болгъан. Дагъы бир ерде де чыгъып сёйлемеге болмайгъан кюйде. Бу тишлени арасындан таба баягъы сёзлери, гьарплар ярты чыгъа чы да. Шолай Умар асгьаба биласыз къачан да урмагъа алгъасай болгъан. Гьатта бирев межитде, алдагъы гюнлер охуп да къойдукъ, къычырып сёйлесе, шити болгъан, шундан ура болгъан. Къайда экенин билмеймисен сен. Урагъанны гёресен, Умар асгьаба: «Къой, я Расулаллагь, уруп башын тюшюрейим», — дей, бу кёп гезик биразына бирев эдепсиз болуп, Пайхаммаргъа яман сёйлеме сюйсе. Дагъы Сугьайлны гьакъындан хабарлайбыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта болгъан: «من لقي منكم سهيلا فلا يسئ لقاءه، فلعمري إن سهيلا له عقل وشرف». Сизден ким, дей болгъан, бусурманлагъа айта, Сугьайл деген гишиге ёлукъса, шунча оьзюн мысгъыллай буса да, шо адам булан яман аралыкъ тутмагъыз, дей болгъан. Сугьайл гьакъылы бар адам, абуру бар адам, дей болгъан. «وما مثل سهيل يجهل الإسلام». Шу Сугьайл йимик адамлар ислам динни англамай къалмакъ кюй ёкъ. Бардыр бир затлар о якъдан, бу якъдан шуну бир гёзюн ачып, гьакъылын ойлашдырма къоймай турагъан затлар. Амма Сугьайл булай яшавда арапланы арасында асил адам, абурлу адам болуп гелген. Шолай яшавда, озокъда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъанлары да бар. Палан адамны гёрсегиз, оьзюн мысгъыллайгъан, къызларын мысгъыллагъан Пайхаммарны, тюесинден тюртюп тюшюрюп, яшы гетген Зайнап радияллагьу ангьаны инжитип шолай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, шону, шолай инжитген адамны Каабаны Гьажар Асвадгъа яда Каабаны къумачарына илинип, Аллагьны хатири учун къой десе де, къоймагъыз деген. Олай адамлар да болгъан. Тек бир-бир адамлар бар, шону башын чырмалап, булгъап тура. Мисали, Мугьаммад Ратиб ан-Набулси айта дей, Сириядагъы алим, гьали де сав, Аллагь сакъласын дагъы да. Сени биревлер къойлавукъ этип тутмасын дей эди. Сюйген кюйде къоллап, сонг ташлайгъан кюйде. Аллагь берген гьакъыл бар гьар кимге яхшыны, яманны айырмагъа. Биревлер болмасын сени о якъгъа да бакъдырагъан, бу якъгъа да бакъдырагъан. Аллагьу Таала, я Аллагь, тюз гьакъыл булан юрюмеге бизге, барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь. Муна шу Сугьайл йимик болмайыкъ, ахырда гьёкюнеген. Заманында эс тапсакъ, яхшы бола. Алгьамдулиллагь, нечик де гьёкюнюп тюзелген. Бу айта болгъан: Шолагъа тынглап, кёплеге тынглап, муна артгъа тюшдюм мен ислам динде деп. Амма бу Сугьайл ахыры буса герти тавба этген. Бу Сугьайлгъа ошама насип болса, уллу насип бизге. Неге тюгюл эсе, Пайхаммарны сыйлы асгьабасы болду. Насип болду ахыры. Гелейик, муну гьакъындан охумагъа башлайыкъ. Сугьайл бин Амру саййидун мин садати Къурайш ал-мармукъин деген. Къурайшны арасында бийлерден бийиси деп айта. Бириси ал-мармукъин, адамлар гёзлери булан, гьа, Сугьайл гетди, Сугьайл гелди деп, ай, шончагъа да эс этилеген адам, абурлу адам. Бархал шону яшавуна, этеген ишине къарап тура. Ва хатибун мин хутабаил араби ал-муфаввагьин. Хатиб деп айта хутбачыгъа, бир насигьат этеген къадиге. Арапларда айта хатиб деп гьар ерде шу туруп сёйлейген адамлагъа. Адамлар шу муфаввагьин, авзу шу алтын йимик, шунчагъа да асил сёйлейген адам болгъан. Ва вагьидун мин агьлил гьалли вал акъди аллазина ла юкътаъу дунагьум амрун. И Маккадагъыланы башчыланы, шу масъала чечиле, мисалы, межитни вакиллери, сельсоветни замлары йимик, шолай бир адам, шо болмай туруп масъала чечилмей. Токъта, гелсин гьали шо да деп, шо болмай туруп масъала чечилмейген адам болгъан Сугьайл. Шо да арада болма герек болгъан. Сонг да, кана Сугьайл гьина садаа Расулул Карим саллаллагьу алайгьи ва саллам, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ислам динге чакъыргъан заманда Сугьайл къад иктамала вактагьал дей. Ай, оьмюрю 30 йылдан 50 йылгъа багъып урунгъан адам болгъан. Жагьил оьмюрден бир оьтген. Ва къад кана жадиран би акълигьи ражигьи ва назаригьи сакъиби. Дагъы ону итти гьакъылы бар деп, ва терен ойлашагъаны саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам умут этеди. Ва тийишли деп айта, шу адам башдан, ислам динни шу башындан башлап динге гирмеге тийишли адамлардан дюр эди. Тек Сугьайл лам юърид анил ислам, янгыз бусурман болмай къалмады дей. Ва иннама тафикъа ясуддун наса ан сабилиллагь. Адамланы да Аллагьны ёлундан гери ура эди. Бармагъыз, вёрегиз, сакъ болугъуз, о яман адам, олай адам деп, оьзю къулагъына чегилген затгъа гёре. Ва ясуббу ала сабикъина илал ислам савта азабигьи. Баягъы абурлу адамланы гючю де бола, айтгъаны да бола. Шо Маккада оьзю къолу етишеген, оьзю болагъан чакъы бусурманлагъа нечакъы боламыса, шо азапны да бере эди. Ортакъчылыкъ эте. Лияфтинагьум ан динигьим, оланы шо дин ёлундан тайдырмакъ учун, ва яруддагьум ила ширки, ханчлагъа къуллукъ этмеге къайтармакъ учун. Лакинна Сугьайл бин Амри, тек Аллагьу Таала этеген ишге къарагъыз. Ма лабиса ан фужиа, оьзю инжитип, азап берип тура бусурманлагъа, хабар геле бугъар, кёк кёкюреп, кёк ургъандай болуп, анна ибнагьу Абдаллагь, оьзюню уланы Абдуллагь деп, ва оьзюню къызы Умму Кулсум къад табиа Мугьаммадан, Мугьаммад пайхаммаргъа табиъ болуп алды. Ва фарра би динигьима, ва атасын биле чи гючлю гючю бар экен, билсе къоймайгъанны. Къачып гете уланы да, къызы да Гьабаша, Эфиопиягъа. Тахаллусан мин азагь, атасын инжитмакълыгъындан, ва Къурайш, башгъалар да бизин тутмасын, инжитмесин деп. Гёресен, дин учун адам къайда да гете болгъан, къачып да. Алгьамдулиллагь, Аллагьгъа гьар макътавлар болсун, гёресен, бизин Аллагь булай эркин динни юрютмеге къойгъан ердебиз. Сумма шаа Аллагьу ан тасилал ахбар казибатан ила мугьажирил Гьабаша. Сонг Эфиопиядагъы бусурманлагъа хабарлар геле. Къурайш, Маккадагъы халкъ бусурман болгъан деп. Гьали ондагъы бусурманлар парахат яшай деп. Фаада фарикъун мингьум ила Макка. Эфиопиягъа къачып гетген бусурманлар къайтып Маккагъа геле. Шо Маккагъа гелгенлени арасында болгъан Сугьайлны уланы Абдуллагь. Дагъы атасы да бир зат этмес, бусурман болгъан сонг мени де къояр деп. Лам такад акъдаму Абдиллагь татау арда Макка. Маккагъа гелгендокъ Абдуллагь тузакъгъа тутула. О ялгъан хабарлар болгъан экен, Маккада ислам динни юрютме къоя деген зат. Атасы алып муну байлама да байлап, ва алкъа бигьи фи маканин музлимин мин байтигьи, уланын оьзюню уьюнде бир къара уьйге, къарангы уьйге гийирген. وجعل يفتن في تعذيبه. Шу уланына гьар гюн, гьа, бугюн бир нечик къыйнайым, гьар гюн бир башгъача къыйнамагъа ойлашып тура эди. ويلج في إيذائه حتى أظهر الفتى ارتداده عن دين محمد. Шу атасы тюрлю-тюрлю кюйде оьзюню къыйнайгъангъа чыдап болмай, бу жагьил улан Абдуллагь айтды: «Мен ислам динини къойдум», — деп. «Аталарымны, уллу аталарымны динине къайтдым», — деп. Алдагъы хабарда да охугъан эдик Аммар бин Ясирни. Аллагьу Таала юрекге къарай. Гючден сёйлетеген зат, гёрюнюшге тыйылагъан зат, Аллагь огъар къарамай. Дагъы ол заман бек шатлыкъ гелди Сугьайлге, гёзлери де ял болду. وشعر بنشوة النصر, нечик де Мугьаммадны оьтдюм, атасы айтагъан зат болду. Мугьаммадны къолундан уланымны алдым, не зат буса деп. Шолай атасы сююндю. ثم ما لبث المشركون, арадан бираз заман гетип, أن عزموا, булар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан давгъа чыкъмагъа онгарылды Бадру къазаватгъа. Шонда Сугьайл оьзюню уланын алып чыкъды давгъа Пайхаммаргъа къаршы. Бек гьашыкъ гёрмеге оьзюню уланын, шо табиъ болгъан Мугьаммадгъа къылычын сувуруп чабагъанын гёрме сюе гьали уланы. Гертиден де къайтгъанмы, атасыны динине къайтмагъанмы? Гьали Пайхаммаргъа къаршы нечик турар экен деп къарады. ولكن الأقدار, тек Аллагьны къадарлары, كانت تخبئ لسهيل, Сугьайлгъа онгаргъан затлары бар эди. Тек бир де Сугьайл оьзюню эсине гелмейген затлар эди. إذ ما كان يلتقي الجمعان على أرض بدر, шо Бадру топуракъда капирлер де, бусурманлар да ёлукъгъанда, حتى فر الفتى المسلم, биринчи онгай болгъанда бу герти иманы бар бусурман Абдуллагь бусурманланы аскерине къачып къошулуп къалды. ووضع نفسه تحت راية رسول الله, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны байрагъыны тюбюнде де токътады. وامتشق حسامه, оьзюню къылычын, шо Пайхаммаргъа къаршы турар деп ойлашагъан къылычын гётерди атасына къаршы ва атасы булан бирче Аллагьны душманларына къаршы. ولما انتهت البدر, Бадру къазават битген заманда, гьали биз Бадру къазаватны гьакъындан хабарламайбыз чы да. О саялы бу хабарланы къысгъартып биз Сугьайлны гьакъындан хабарлап башына чыкъма герекбиз. О саялы дав битген заманда, бусурманлар да оьтюп, ووقف الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар да ва асгьабалар да сыйлы болгъан, يستعرضون أسرى المشركين. Капирлени арасында пленге тутулгъан, туснакъгъа тутулгъан, булагъа къарай гьарисине, ким бар, ким ёкъ. إذ هم يجدون, шонда арасында таба шу Сугьайлны да, Амруну уланы. فلما مثل سهيل بين يدي النبي عليه الصلاة والسلام, Сугьайлны алып гелип муна гьана Пайхаммаргъа гёрсетди. Сени мысгъыллап, сени инжитип тургъан адам. يريد المفاداة, бу буса муфадат, оьзю берип, малы бар байлыгъындан берип къутулма сюйдю. Билебиз, пленге тутулгъанлар ихтияр бере болгъан, яда выкуп этмеге. نظر إليه عمر بن الخطاب, Умар асгьабагъа ону тарыкъ тюгюл, ону малы да, дюнья тёген байлыгъы да. Умар асгьаба Пайхаммаргъа тийген адамны башын юрютме сюе. دعني يا رسول الله أنزع ثنيتي. Бир башлап къой гьари, я Расулаллагь, выкуп этгинчеге шу алдагъы тишлерин сама алайым шуну. Эки де, оьрдегин де, тюпдегин де. Йиберсе, выкуп этип гетсе де, дагъы сёйлеп болмажакъ. حتى لا يقوم بعد اليوم خطيبا. Маккада бир ерде де сёйлеп болмайгъан кюйде. وقال عليه الصلاة والسلام, айта: دعهما يا عمر, къой ону тишлерин еринде, дей. فلعلك ترى منهما ما يسرك إن شاء الله. Сен умутсан, шону шо тишлеринден таба бир гюн сени шат этеген затны, сююндюреген затны гёрмеге, деди. Бу да Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны муъжизатлары. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам умутун Аллагьу Таала бош къоймай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьавадан да сёйлемей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Муазгъа не деди? Бин Жабалгъа, радияллагьу ангьу: «Гьей Муаз, бу йылдан сонг сен мени дагъы гёрмей къалма умутсан», — деди. Шону булан англашылды гёрюнмейгени. Дагъы гезик Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «Бу мени гьажи, ахыр гьажи къылагъан заманда, бары да гьажилеге 10 000-ден де кёп. Бу мени ахырынчы гьажым болма бола, сиз мени дагъы гёрмей къалма боласыз», — деди. Дагъы йыл гьажгъа да бармады. Шону булан дюньядан гетди. Шу сёзлерден асгьабалар англай эди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъаны болагъанын. ثم دارت الأيام دورتها, шолай гюнлер гете туруп, бу Сугьайл оьзюню выкуп этип, сатып алып, къутулуп гете. وكان صلح الحديبية, шонда гьажгъа баргъынчагъа бусурманлар гьажгъа барып гирме къоймагъан. Сулгьул Гьудайбия дей. Гьудайбиятда этилген маслагьат. Бир башлап Макканы алгъынча бусурманлар жыйылып, 2 йыл алда баргъан болгъан. Ярты ёлдан къайтгъан. Шонда Сугьайл этген затланы айтма сюебиз. Бусурман болгъунча алдын. Онда бусурманлар гелегенин эшитип, капирлер Халид бин Валидни аскери булан йиберген. Халид Валид де бусурман болмагъан вакътиси. Пайхаммар шо Макканы дазувуна гелгинче тез алдын ал, шоланы къайтар деп. Эгер Макканы дазувуна гирип къалса, гьажгъа гелеген халкъ, араплар сёйлежек, Макканы халкъы шончакъы да рагьмусуз болуп къалгъан. Каабагъа гелеген адамны да къоймайгъан болуп къалгъан деп. Бусурман буса да, башгъа динден буса да, Каабаны ёлу ачылгъан эди бар халкъгъа. Ибрагьим алайгьиссалату вассаламны заманындан берли. Адамлар яман затны сёйлемесин, бизге Халид бин Валид тез алгъасап, бусурманланы алдын алып, дазувагъа етишгинче гери ур оланы деген. Тек Пайхаммар алайгьиссалату вассалам башгъа ёлдан таба барып къалгъан. Дазувгъа гирип къалгъан. Дазувгъа гирди, ону гьали энни гери урмагъа ярамай, маслагьат булан, арувлукъ булан къайтарса тюгюл. Шонда Сугьайлдан алдын башгъалары бара тургъан. Къараса, къылычы да ёкъ, бириси де ябушма чыкъмагъан, копьёсу да ёкъ. Маккадагъы Къурайшлагъа гелип айтгъан: «Я, сиз кимни гери урасыз? Дазувгъа да гирген, гьажи къылма геле, къылычы да ёкъ, ябушма гелмей олар. Къоюгъуз», — деп тутгъан. Ону сёзюн къабул этмеген. Сонг, гьасили, ахырда Сугьайл баргъан. Халид бин Валид де дазувгъа гирген сонг, булагъа, бусурманлагъа къаршы турмагъан. Гелип, فتلقاه, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да, дагъы да асгьабалар да Сугьайлге ёлукъду. Онда Сугьайлны уланы да бар, Абдуллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Али асгьабаны чакъырды акъд язмагъа. Гьали булар, капирлер, не сюе? Бусурманлар булан договор этип, оьзлер рази болуп гетди. Биз къоя эдик гирмеге. Оьзлер маслагьат учун гетип къалды деп. Шулай ким сёйлесе де, договору бар. Шонда Али асгьаба онгарылгъан язмагъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «اكتب, гьей Али, яз. بسم الله الرحمن الرحيم». فقال سهيل, эшитгенокъ бисмиллагьны: «نحن لا نعرف هذا, биз бисмиллагьи ррагьмани ррагьимни билмейбиз», — деген. Энни о ислам дин гелген сонг, Къуран аятда бар зат, бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. «ولكن اكتب باسمك اللهم». Аллагь, сени атынг булан деп яз деген. Арапларда ислам дин гелгинче де айтыла болгъан: «اللهم، باسمك اللهم», Аллагь, сени атынг булан деп. А бисмиллагьи ррагьмани ррагьим болмагъан. Муну бусурманлар айта болгъан. Гьали «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь», о да болмагъан. Ислам дин гелген сонг. Маънасы башгъа, о яман маъна тюгюл буса да, Пайхаммар гелтирген зат, о тарыкъ тюгюл. وقال النبي, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан Али асгьабагъа: «اكتب بسم الله، باسمك اللهم». Яз, гьей Али, биз шо айтагъан кюйде, Аллагь, сени атынг булан деп яз деген. Али асгьаба язгъан болгъан. Сонг язгъан: «اكتب هذا ما صالح عليه محمد رسول الله». Сен яз, шу Мугьаммад, Аллагьны элчиси, маслагьат этип къыйышгъан зат деп яз деген. Къайтарып Сугьайл къычыргъан: «لو كنا نشهد أنك رسول الله لم نقاتلك». Эгер биз шагьатлыкъ эте болгъан бусакъ, сен Аллагьны элчиси деп айтып, сени булан биз дав этмес эдик деген. Гёресен, бу юрегинден гертиден де инанмай болгъан. Бир тайпа жугьутлар Пайхаммаргъа юрегинден инана болгъан, Пайхаммар экенин биле болгъан, тек къабул этмей болгъан. А бу буса юрегинден де инанмай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «والله إني رسول الله». Мен Аллагь гьакъ учун деген ант этемен, Мен Аллагьны элчисимен, وإن كذبتموني, сиз мени нечакъы ялгъанчы пайхаммаргъа санасагъыз да деген. اكتب محمد بن عبد الله, алайса, Али, яз, Мугьаммад Абдуллагьны уланы деп яз деген. Аллагьны элчиси деген затны тайдыр деген. Али асгьаба айтгъан: «Валлагьи, тайдырмайман», – деген. «Валлагь, тайдырмайман. Язгъан затым тайдырмайман», – деген. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Къайда, Али, сен язгъан еринг гёрсет», – деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню Аллагьны элчиси деген затны оьзю бармагъы булан ишип тайдыргъан. Ай, нечик де шу ерде маслагьатгъа бармакъны Пайхаммар арив гёрген. ثم أتم العقد, онда кёп зат язылгъан болгъан. Масала, бусурманлар бу йыл гьажгъа бармай, уьйге къайта. Гелеген йыл гьажгъа гелме сюйсе, ихтияр бар. Сонг да бусурманлардан бир адам капир болса, къайтарып, шо капирни къайтарып биз алабыз капирлеге. Амма капирлерден, Маккада болсун, къайда оьзлер билеген чакъы, капирлерден бир адам бусурман болса, къара, бу адилсизликге къара. Сиз алмайсыз дей. Шо бусурман болса, бизин яныбызда туражакъ. Биз шону къыйнап, инжитип туражакъбыз дей. Шо Сугьайлни бириси уланы артда бусурман болгъан. Болса да, бусурманлагъа бармагъа ихтияр бермей болгъан. Сонг да шо маслагьат этген чакъы заманны ичинде ихтияры бола болгъан бусурманлар кимни сюйсе оьзлеге къурдашлар этип, союзниклер тутмагъа, о кюйде капирлер де. Дав болмагъа ярамай болгъан. Шо этген, оьзлер этген затлары, салгъан условиялары оьзлеге яман болгъан. Сонг гелип Аллагьны хатири учун деп тилей болгъан. Шо капирлерден бирев бусурман болса, шону сиз сизин яныгъызгъа алыгъыз деп тилей болгъан. Неге тилей болгъан, ким биле? Алда хабарлагъан эдик. Гьа? Харабалыгъа чакъырып. Дагъы бу арив айтды, къардашым, машаллагь, эсинде бар. Капирлерден бусурман болгъаны, бусурманлагъа барса, Пайхаммар айта болгъан: «Договор бар, дыгъар бар, бизге гелме», – дей болгъан. Бакъ, къайда баражакъ да о? Къайтарып, авлакъда бир ортада токътай болгъан. Ондан караванлар юрюй капирлени, онда бусурманлар бир разбойниклер болуп алгъан. Гьар каравангъа капирлени барагъан, олагъа чапгъын этип, артда Аллагь этсе, ёлда турмасын, сени янынга турсун бусурманлар, шону бузайыкъ деп тилей болгъан. Шолай гьар бир затны Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Аллагь билдирип, яхшы маслагьаты болгъан кёп. Сонг да, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. О шо дыгъар битген шонда. ثم دارت الأيام, гюнлер гете туруп, Къурайш ахырда бусурманлар Макканы ала. Давсуз. Шонда гьали де бусурман болмагъан. Къара, Макканы алып битди. Нечакъы геч бола бусурман. وإذا المنادي ينادي. Бусурманлардан бир адам къычыра: «يا أهل مكة, гьей Маккадагъылар, من دخل بيته فهو آمن». Бугюн ким уьюне гирсе, шогъар бирев де тиймежек деген. Нечакъы бусурманлар булан ябушгъан буса да, мысгъыллагъан буса да, ислам динни бу гечмеклиги, тёбенлигине тиймейбиз деген. Уьюне гирсе, ябушма чыкъмаса. ومن دخل المسجد الحرام, Масжидул Гьарамгъа гирсе, فهو آمن, шогъар да бирев де тиймежек. ومن دخل بيت أبي سفيان, Аби Суфьянны уьюне ким гирсе, Аби Суфьян капирлени бир башчысы, бусурманлагъа къаршы дав этип тургъан. Шону уьюне гирген адамгъа да бусурманлар тиймежек деген. Аби Суфьян да бусурман болду. Пайхаммар магъа шулай гьюрмет эте буса, шунча душманым буса да деп, ахырда о да бусурман болду. Гьали биз оланы гьакъындан хабарламайбыз. Барысына да Аллагь рази болсун, я Аллагь. فما إن سمع سهيل النداء. Шонда Сугьайл эшитгенокъ, парахатлыкъ бар, оьлтюрмей Мугьаммад тутгъанланы деп, юрегине болса да бек къоркъув гирди деп айта. وأغلق على نفسه باب بيته, уьюне гирип эшигин де япды. وسقط في يده деп айта. Гьиллалары да битип, къолларына салландырып токътады дей. فلنترك الكلام. اللهم صل على محمد وسلم. Агъабыз бу дюр гелди. Гьали энни къояйыкъ лакъыпны хабарламагъа оьзю Сугьайлгъа деп айта. Яшаву болгъан кююн хабарласын. قال سهيل: لما دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة. Аллагьны элчиси Маккагъа гирген заманда, اقتحمت بيتي, мен уьюме къачып тез гирдим дей, нечакъы боламысан. وأغلقت علي بابي, Уьйню эшиклерин де бегитдим, дей. Къара, Пайхаммар айта тура чы, саллаллагьу алайгьи ва саллам, уьюне гирген адамгъа тиймей, эшиги бегилмесе де. А бу эшиклерин де бегите, бек. وأرسلت في طلب ابني. Юрегинде къоркъув бар, неге? Бек инжитген. Бек къыйнагъан Пайхаммарны асгьабаланы. Гьатта Пайхаммарны шу сакъалындан тута болгъан. Сен шу тайпа адамлар булан, шу къулларынг булан, шу затлар булан оьр боламан деп эсинге гелеми деп, шолай мысгъыллай болгъан. Абубакар асгьаба бираз огъар къатып тюртген дей онда. Огъар о яман сёйлеген. Абубакар асгьабагъа айтгъан: «Мен сагъа этме затны билемен», — деген. Сугьайл айта Абубакаргъа да. Гючю, абур бар вакътиси. «Тек ислам дин гелгинче, сен бусурман болгъунча магъа кёмек этген эдинг», — деген, савдюгерде, гьар бир ишде деген. «Бугюн шо кёмек этген саялы бугюн гечдим», — деген. «Гьали сен де, мен де аралыгъыбызда бир зат да къалмайды. Гьали энни хатири ёкъ», — деген. «Шо этген затларынгны бугюн сен къайтардынг, магъа яман сёйлеп», — деген. Абубакар асгьаба бир де гьёкюнеген тюгюл, Пайхаммарны якълап. Шолай адам болгъан Сугьайл. Гьали уьйню эшигин бегитген, уланындан умут эте. Къара, субгьаналлагь. Шонча инжитген, къачып гетген уланы оьзюнден ярты. Болса да атасы умут эте, уланында рагьмулукъ бардыр оьзюгер деп. «وأنا أستحي أن تقع عيني على عينه». Мен уяла эдим дей, уланымны гёзлерине къарама уяла эдим дей. Шончагъа да, хош гелдигиз, агъайлар. Шончагъа да уланын тюрлю кюйде азаплар берип инжитген саялы. «لما كنت», — дей, мен, «قد أسرفت في تعذيبه». Гьаддан озгъан эдим шо уланыма дей, ата болуп, гьаддан озуп азап берген эдим. «فلما دخل علي», баягъы уланы геле атасыны янына чакъыргъан заманда, «قلت له», мен уланыма айтдым дей: «اطلب لي جوارا من محمد». Мугьаммаддан талап эт магъа тиймесге деген. Сен бусурмансан чы, атамны мен саялы хатир учун къой деп. «فإني لا آمن أن أقتل». Мен парахат тюгюлмен юрегим дей. Мени оьлтюрмес деп парахат тюгюлмен дей. «فذهب عبد الله», о заман Абдуллагь Пайхаммарны янына бара, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пайхаммаргъа салават салыгъыз, баракат болур мажлисде, иншааллагь. «وقال», айтма да айта: «أبي», атам деп, атасыны гьакъындан хабарлап, «أتؤمنه يا رسول الله؟» Атама парахатлыкъ беремисен? «جعلت فداك», мен оьзюм къурбан болайым сенден, я Расулаллагь, деп. Гёресен дагъы бу бусурман хасиятны. Бусурман болмай, шо уланы капир болгъан буса, шо гьалгъа тюшген буса, атасы балики оьзю де оьлтюрер эди башлап. Гьали гёресен, атасын Пайхаммаргъа айта тура: «Мен оьзюм къурбан болайым сенден», — деп. «قال نعم», Пайхаммар айта: «Бек боларман». «هو آمن بأمان الله». Аллагьны арагъа салып айта Пайхаммар. Аллагь булан айтаман, шо амин, парахат деген. Юреги парахат болсун. «فليظهر», гьали энни сюе буса къыргъа чыгъып да айлансын деген. Уьюне гиргенлеге парахатлыкъ эди чи, къыргъа чыкъса да тиймес. «ثم التفت إلى أصحابه». Къайтып асгьабалагъа бурулуп айтды Пайхаммар: «من لقي منكم سهيلا فلا يسئ لقاءه». Сизден ким Сугьайлге ёлугъуп къалса, «فلعمري», мен оьмюрюм булан ант этемен Аллагьны янында. «إن سهيلا له عقل وشرف». Сугьайл гьакъыллы гиши. Сугьайл абурлу гиши. «وما مثل سهيل يجهل الإسلام». Сугьайл йимик адам ислам динни билмей къалмас. «ولكن قدر», Аллагьны къадары болгъандыр. «فكان», Аллагьны къадары болгъан деген. Гёресен, Умар асгьаба тишлерин о вакъти тюшюрмеген, аллангъы да гёрсе, гёргени булан уруп тишлерин тюшюрме бола эди ону. Шонда бар халкъны къолларын сакълады. «أسلم سهيل بن عمرو». Шо арада шу Пайхаммарны дагъы да арив хасиятларын ювукъдан, адам оьзюню башына гелмесе билмей дей чи. Пайхаммар оьзюгер не сюйсе этип бола эди гьали. Шо вакътиде де рагьму этгенге юреги йымышады, бу ислам динни къабул этди дей. «وأحب الرسول الكريم», Пайхаммарны шончакъы сюймесе де, гьали энни Пайхаммарны юрегини ортасына салды деп айта. Къарнын ачып, саллаллагьу алайгьи ва саллам, герти кюйде сюйдю дей. قال الصديق رضي الله عنه. Гьали энни герти сюймек нечик болгъан Сугьайлда, не аламатлар гёрсетген яшавунда. Абубакар асгьаба айта, радияллагьу ангь: «لقد نظرت إلى سهيل بن عمرو في حجة الوداع». Пайхаммар ахырынчы гьажы къылагъан заманда, савбол гьажысын, мен шо Сугьайлны гёрдюм дей. «قائما», оьре туруп, «بين يدي رسول الله», Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва салламны янында, алдында, وهو يقدم له البدن, Пайхаммаргъа тюелени гьазир этип соймагъа берип тура эди. ورسول الله, Аллагьны элчиси, صلى الله عليه وسلم، ينحرها بيده الكريمة, оьзюню къолу булан къурбанны соя эди деп айта, сыйлы болгъан. Шундан да англашыла, гёресен, къурбанны оьзюнг соймакъ боламысан, сюннет гене. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам юзлер булан тюелер союп къоя болгъан. Неге? Аллагь учун къурбан этилеген зат. ثم دعا النبي صلى الله عليه وسلم. Сонг Абубакар айта, шолай Пайхаммаргъа шу тюелени бере туруп, ахырда чакъырды Пайхаммар алайгьиссалату вассалам الحلاق, баш юрюйген адамны. فحلق رأسه, биз барыбыз да билебиз, гьажы къылып битген сонг башын юрюй адам, тюклерин. Шонда فنظرت إلى سهيل, Пайхаммар башын тюклерин юрюген заманда къарадым Сугьайл этеген ишге дей, وهو يلتقط الشعرة من شعر النبي صلى الله عليه وسلم ويضعها على عينيه. Ерге тюшген тюклени алып, гёзлерине ябушдуруп айта эди Пайхаммаргъа макътавлар. Ерге тюшген тюгюне ерли абур этеген болду. Нечик яшагъан эди, нечик мысгъыллай эди. О саялы биз башында айтдыкъ. Нечакъы сюймейген адамынг бар буса да, аста къой. Нечакъы сюеген адамынг бар буса да, аста къой. Гьатдан озма. Бир Аллагьны ярай дазусуз сюйсенг де, бир Пайхаммарны ярай дазусуз сюйсенг де. وتذكرت يوم الحديبية, Абубакар айта. О гюнню эсиме алдым дей. Баягъы Гьудайбиятны гюню бар эди чи, маслагьат этеген гюн. Эгер сен пайхаммар бусанг, мен сагъа бугюн сени булан дав этмес эдим деп айтагъан. Шо гюнлени эсиме алдым дей. Мугьаммад Аллагьны элчиси деп язма сюймейген гюнлени дей. Аллагьгъа макътав этдим дей. على أن هداه, ону Аллагьу Таала тюз ёлгъа тюзлегенине деп айта. Бусурман адам шолай болма герек. Нечакъы душманынг буса да, Аллагь ахыры иманындан гетме насип этсин деп. Я Аллагь, имансыз оьлсюн деп, ону жагьаннемге гийирип, кимни сююндюресен? Пайхаммар сююнеми огъар? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьар умматындан къыямат гюн сират кёпюрде оьре туруп, къутулсун, къутулсун Аллагь деп дуа этип тура дей гьар адамгъа. Бир адам гетсе де жагьаннемге, шогъар Пайхаммар къыйнала. Ахыры иман булан тюзелсин. Гёресен, Пайхаммар булан дав этгенлер де, Аллагьны дини булан дав этгенлеге де биз олай дав эте бусакъ, бизин арабызда бусурман къардашлар булан сёз болгъанда азына къаргъап, жагьаннем теренине гирсин деп неге тарыкъ? Аллагьу Таала оьрде бар, бар затны гёреген. Гьисапны Аллагьу Таала этеген бар халкъгъа. Аллагь тюзлесин. О душманынг сагъа къурдаш болса, о дагъы да артыкъ чы, душманынг сагъа душман кюйде оьлгенден эсе. Шо саялы Аллагьу Таала, я Аллагь, бусурманланы арасына татывлукъ, таза юрек берсин, я Аллагь. Сонг да Сугьайл Абубакар асгьаба хабарлай, радияллагьу ангь. عكف سهيل منذ أسلم, о башгъалар да хабарлай. Бусурман болгъанлы Аллагьгъа ювукъ этеген не амал бар буса, шогъар белсенип къалды. Ахыратына не пайда бар буса. فلم يكن بين من أسلموا بعد فتح. Шо Макканы бусурманлар алгъан сонг, бусурман болгъанлар дагъы да болгъан чы. Шоланы арасында шо Сугьайл йимик кёп намаз къылагъан адам болмай эди. Бек лап ибадатчысы болду. ولا صوما, ораза тутагъан да болмады шону йимик. ولا صدقة, шону йимик садагъа этеген адам да болмады. ولا رقة قلب, шону йимик тар юреги, языкъсынагъан юреги бар адам да болмады. ولا كثرة بكاء من خشية الله, Аллагьдан къоркъуп кёп йылайгъан адам да шону йимик гёрюнмеди деген. Гёресен, ахыры бу адам нечик болгъан. Аллагь бизге насип этсин муна ахырыбыз, ахыры амалларыбыз муна шулай болмагъа, я Аллагь. ثم إنه جعل كل يوم يمضي إلى معاذ بن جبل. Къара, гьали бу уллу болгъан эди. 50 йылгъа ювукъ болуп бусурман болгъан эди. Ондан сонг гьали де къарт болгъанда да, къара, жагьиллер ислам динни илмуну уьйренмей къала, динни затлары. Муну асгьабалар барысы да жагьиллей уьйренмеген, уллу болгъанда. Сугьайл шунча абурлу адам буса да, шо бар тёбен тутуп оьзюню, Муаз бин Жабал, алдагъы гюн хабарладыкъ, 18 йыл болагъан бусурман яш, илмуну уьйренип, шогъар илмугъа дарсгъа юрюй эди деп айта. Оьмюрден тюгюл чю. Адам къаркъарасындан да тюгюл иши. Нече уллу къаркъарасы бар буса да, начальниги бир гиччи адам болуп алып бола. Яда гиччи къаркъарасы бар адам болуп да бола. Адамны башдагъы гьакъылы, юрекдеги иманы. Муазгъа барып Къуранны уьйренип тура деп айта. Бир гюн Маккадагъы Дирар бин ал-Хаттаб, Хаттабны уланы бугъар айтды, Сугьайлгъа: «Я Аба Зайд, гьей Зайдны атасы, я сен шу Мадинадан гелген хазражи, шу жагьил яшгъа барып Къуран охумагъа энни бир уялмаймысан? Бир зелим адамны, абурлу адамны болуп. Оьзю де Мадина агьлю. Сен Маккадагъысан, Маккадагъыланы бираз юреклери уллу бола болгъан. Маккада ёкъму сагъа уьйретме адам? Афала жиъта ила ражулин, сени къавмунгны, Къурайшны халкъындагъы шогъар барсанг?» Муна ана бу, шу зат жагьилиятда. Яда, гьа, бизин устазгъа барыгъыз, дагъы устазгъа бармассен. О бизин яда юртлубуз тюгюл, яда о бизин нациябыз тюгюл, бу тавлу, бу дарыгъы, бу лакиз. Ислам дин олай гелмеген. Юрегинг кимни кёп ала, шогъар барасан. Къайда болса да, ким болса да. Муна гьана ислам дин. Бу, муна гьана айта тура, капирлерден гелген, оьктемлерден гелген хасият. Неге сени адамынгны къоюп огъар барасан? Аллагь юрекни кимге тартдырса, шогъар барасан. Къара, гьакъыллы адам бар, нечик жавап бере. Сонг айта: «Гьей Дирар, — дей, Сугьайл айта огъар, — инна гьаза аллази такъулугьу, шу сен айтагъан зат магъа, асарун мин асарил жагьилия, ислам дин гелгинче юрюлеген тарыкъсыз, имансызланы адаты. Ва гьува аллази санаа бина ма санаа. Шо бизге шо оьктемлик этди бу затны», — деген. «Мен оьзюм болур эдим башгъалагъа уьйретеген, тез заманында бусурман болгъан бусам. Гьатта субикъна ила кулли хайр. Не яхшылыкъ бар буса, бизден эсе башгъалар алда болду», — деген. Мадинадагъылар да, къырдагъы, Маккада тюгюллер де, башгъа тил булан сёйлейгенлер де бизден алда болду. «Ва иннал ислам, герти кюйде ислам дин, азгьаба анна асабиятал жагьилия. Ислам дин бизден тайдырды шону», — деген. Шо хасият болма ярамай адамны къаркъарасында. «Ва рафаа акъваман, бир къавумланы ислам дин гётерди, лам якун лагьум зикрун, оланы бирев де пешемейген, санамайгъан адамланы». Масалан, Билал асгьаба радияллагьу ангьу къул эди. О кюйде Аммар бин Ясир. Лап амалсыз адамлар эди. Билал асгьабаны хабарындан билесиз, Пайхаммар Макканы алгъан заманда Билал асгьабагъа Пайхаммар айтгъан дей. Баягъы минме къыйын Каабагъа. «Гьей Билал, бир аягъынгны Абубакарны инбашына бас, бир аягъынгны Умар асгьабаны инбашына бас, мин Кааба», — деген. Абубакар, Умар лап абурлу адамлар эди. Тек ислам динге гиргенде оьктемлик болмады буланы бирисинде де. «Бакъ, къара къул, бизин инбашыбызгъа минип ярайгъан затмы?» — деп айтмады. Амма капирлер буса онда къарагъан, Билалны Аллагьу Таала булай абурлагъаны, Пайхаммарны гётереген, абурлайгъанын гёрген заманда, «Шу къара къаргъаны Каабаны уьстюне минип гёргюнчеге», — деген. Яни Каабагъа ким буса да бармай эди, минмей эди. «Топуракъны тюбюнде болгъан буса эдим», — дей эди капирлер. Бириси айта эди: «Бугюнню гёргюнче оьлген буса эдим», — деп гьариси. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, озокъда, биле капирлени юреклерине не гелегенин: «Гьей Билал, — деди къычырып, — шу Кааба, — деди, — Аллагьу Тааланы янында абуру, сыйы бар, — деди. — Амма бугюн Аллагьны янында шу Каабадан эсе сен абурлусан, гьей Билал», — деди. Сынсын шоланы танавлары. Къалсын еринде шолар ярылып. Ислам дин гётерген адамны иманы булан. Каабаны бузмакъ енгилдир гюнагьы деп айта, бусурман адамны къыйнамакъдан, юрегин алып турмакъдан. Аллагьу Таала шулай абурлагъан. Дагъы шунда Сугьайлгъа да шо затланы айта эди Дирар. «Лайтана кунна магьагьум». Гьей Дирар, деп айта. Биз шо бусурманлар булан башлап болагъан, Пайхаммаргъа табиъ болгъанлар булан бирче, зайыплар буса да, мискинлер деп къарамай шолагъа, шолар булан бирче биз де болуп алда болгъан буса эдик деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Аллагьдан тилейген дуасы болгъан: «Аллагьумма агьйини мискинан». Аллагьым, мени мискин яшав булан яшама насип эт деп тилей болгъан. «Ва амитни мискинан». Ва магъа насип эт мискин кюйде оьлмеге дей болгъан. «Вагьшурни магьал масакин», ва къыямат гюн болгъанда да мискинлени арасына мени къош деп тилей болгъан. О Аллагьу Таала лап да кёп сюеген къуллары мискинлер деген. Оьктемлик, уллулукъ Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир заманда да байлар булан айрылып, ярлылардан айрылып, байлагъа къошулуп, олай зат болмагъан Пайхаммарда. Гьатта биз охудукъ гьадислерде, къараваш гелип Пайхаммарны токътатып, оьзюню къуллугъун алып гетип къоя эди. «Мискин жаласа ила мискин» деп айта болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шунча сыйлы Пайхаммар буса да, мискин адам мискин адамны къырыйында олтургъан дей. О гёземелликге, гёрюнюшге айтмай болгъан. Бу герти гьакъ юрекден. Шо кюйде Сугьайл бин Амр даим абурлап, сыйлап турду ислам динге башлап гиргенлени деп айта. Къарамады, ой, къулдан болгъан, булай болгъан деп. Ва оьзюню де шо башлап ислам динге гирип, пайхаммаргъа кёмекчилер болгъанланы да даим аралыгъы уллу экенин билип турду дей. Къарагъыз, яшавда болгъан бу хабаргъа. Бир гюн Умар асгьаба радияллагьу ангьуну янына бара Сугьайл да, Гьарис бин Гьишам, лап Маккада абурлулары да, Абу Суфьян, биз айтдыкъ чы, уьюне гирген адам Абу Суфьянны тыймасын деп. Шо да Умар асгьаба чакъырып бара. Оланы арасында Аммар бин Ясир, алдагъы гюн охугъан асгьаба. Бу ва Сугьайб, къулланы азат этилгенлери. Дагъы да ислам динге тез гирген шолай зайып бусурманлар. Умар асгьабаны янындан бирев чыгъып айтды: «Аммар гирсин башлап», — деди. Сонг Сугьайб гирсин деди. Баягъы Къурайышдан, баягъы оьктем бу абурлу, всё равно янгы ислам динге гирсе де, бир-бирлерини юреклерине тёмел тутмакъ гирмеген. Къурайышлар бир-бирине къарап йиберип, ачувланып айтды арасында бириси: «Лам нара ка явмина гьаза къат». Бугюн йимик затны биз бир заманда да гёрмегенбиз деген. Бу недир деген. Умар асгьаба булагъа абур этеген. «Ва нагьну ала бабигьи», биз ону эшигини алдында токътагъанбыз, буланы гийире деген. Аммарны да, Билалны, бирисилерин де. О заман Сугьайл, айтдыкъ чы, гьакъыллы адам эди. Бу айтды оьзюню ёлдашларына: «Ин кунтум гъидабан», эгер сиз бугюн ачувлана бусагъыз, дей, сизден алда о Аммарлар, бирисилер чыгъагъангъа, «фагъдабу ала анфусикум», сиз оьзюгюз оьзюгюзге ачувланыгъыз деген. «Дуиял къавму ва дуина». Буланы да пайхаммар чакъыра эди ислам динге, бизин де чакъыра эди. «Фа асрау», булар чалт ислам динге гирди. «Ва абтаъна», биз алгъасамадыкъ, бир артда турдукъ. «Фа кайфа бина», бу чу бир зат да тюгюл бу дюньяда. «Иза дуу явмал къиямати илал жаннати», женнетге къыямат гюн чакъыргъан заманда, оланы башлап чакъырып, «ва турикна», биз къала къалсакъ ондан артда деген. Ону ойлашыгъыз сиз деген. Амма валлагьи, Аллагь учун ант этемен деген. «Иннама сабакъукум илайгьи минал фадли». Бугюн булар Аллагьу Таала оьзлеге сыйлыкъ берип, сизден алгъа чыкъгъан зат, «мимма ла таравнагьу», сиз гёрмейген къыямат гюн олагъа болагъан даражалар, «аъзаму мин гьазал баб». Бу сиз бугюн эришеген эшикден эсе кёп керенге уллу деп айта. Ончакъы да яхшылыкълар сюе бусагъыз, ону ахыратны женнетлерине эришигиз, онда оьтме къарагъыз. Кёп намаз да къылып, ораза тутуп, яхшы хасиятлар булан безенип. Сумма къала, сонг Сугьайл айта о бирисилеге: «Инна гьаулаи сабакъукум ила ма сабакъукум илайгь». Олар сизин гьали оьтегенни оьтген. Гьали олар булан булай эшик артда, булай башгъа ерлерде оьтебиз деп айланмагъыз деген. «Ва ла сабила лакум». Огъар сизге ёл ёкъ. Валлагьи, Аллагь гьакъ учун. «Илал истидрак ма фата илла бил жигьад». Гьали энни шо асгьабаланы дазувуна, даражасына етишме сюе бусагъыз, сизге Аллагь учун къазават этип, шагьит болуп оьле алсагъыз тюгюл эсе, олар баргъан ерге барма ер ёкъ деди. Гёресен, бусурманлагъа, пайхаммаргъа къаршы тили булан эришип, ябушуп турса да, ахыры унутулмайгъан, къыямат гюн болгъунчагъа умматгъа шулай гьакъыллы сёзлер къойду. Сумма нафаза савбагьу, сонг опуракъларын къагъып, баягъы къайырча, хумчакъ, ва къама, туруп гетип де къалды. Ачувланып бола. Гьаллангъы да ислам динге гиргенде де шо адилликни, тюзлюкню англамайгъан. Канат рахал хуруб, шо кюйде ахыры хабарны. Дюнья къазаватлар бола туруп, ислам динде бир де къазаватдан къалмады деп айта шо. Ахыры къазават Шамгъа барма тюшдю дей. Шо Сирия топуракълагъа. Римлер булан. Шонда Сугьайл оьзюню къатынын, яшларын да, яшларын яшларын да алып, шо дав бар ерге янгыз оьзю жигьат этмеди. Оьзюнден къалгъан яшланы да ислам динни, яшларын яшларын элли чакъырды. Ва таважжагьа бигьим, шо дав этмеге Аллагьны ёлунда тербенди деп айта. Ва къала, оьзюню яшларын яшларын элли айтды: «Валлагьи, Аллагь гьакъ учун, ла адау мавкъифан вакъафтугьу маал мушрикин». Мен къайда шу капирлеге ёлдаш болуп, кёмекчи болуп тургъан бусам, илла вакъафту маал муслимин, гьали энни бусурманлар булан, шону йимик бусурманлар булан бирче болуп капирлеге къаршы турарман. Ва ла нафакъатан анфакътугьа маал мушрикин. Къайда не харж этген бусам капирлеге кёмек этип, бусурманлагъа къаршы, гьали энни бусурманлагъа кёмекге харжларман. Ва валлагьи, Аллагь гьакъ учун, дей, къара, яшларына айтагъан тарбиягъа. لأبقين مرابطا في سبيل الله. Аллагьны ёлунда мен къаларман, дав эте туруп, бусурманланы якълай туруп душманлардан, حتى أقتل شهيدا, шагьит болуп оьлгюнче деп айта. أو أموت غريبا عن مكة. Яда буса Маккадан арекде оьлермен, дей. Ай, уьюме Маккагъа къайтып, дагъы шо яшавну гёрмесмен. Къайдан ер бар буса, гёчюп гетип. برّ سهيل, гертиден де шу Сугьайл, муну гьакъындан хабарлай, антында табулду деп айта. فشهد مع المسلمين. Бусурманлар булан бирче давгъа чыгъып, Ярмук деген къазаватда, давда, وأبلى فيها, бек гючлю кюйде дав этип, герти муъмин кюйде шагьит болуп гетди, дей. ثم ما زال ينتقل, онда къазават этди, дей. Шо кюйде давдан давгъа гёче туруп, حتى حل بديار الشام, Шам деген шагьаргъа гелди. Амувас деген юртда таун деп бир аврув яйылды деп айта. Шу бар кёп адам оьлеген аврув. فمات فيه سهيل. Сугьайл шонда шу аврув тийип, ва бары да, яшлары да, ювукълары да шу аврувдан оьлдю деп айта. Алдын шолай бола болгъан. Бир аврув юртгъа гелсе, шо тавукълар нечик оьле ала аранда, къырыла ала болгъан адамлар. Бары да, яшлары да, семьясы да. Гёресен, Аллагь учун гьижрат этген кюйде, иншааллагь, Аллагьу Таала рази болсун Сугьайл Амругъа ва ону агьлу байтларына, яшларына да. Ва Аллагьу Таала ону язсын шу оьрдеги башлап гетген асгьабаларыны даражасына, я Аллагь. Шагьитлени даражасына. Пайхаммарлар булан жыйылмагъа бизге де, олагъа да сабурлукъ этип, яхшы амаллар этип, гьар бир гюнагьдан тавба этип, ёлукъмагъа олагъа, бизге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Амин, амин, амин. والحمد لله رب العالمين. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны ругьундан ва бары да пайхаммарланы ругьундан, оланы агьлу байтларыны ругьундан, бары да асгьабаланы, имамланы, олагъа таби болуп гетген муъмин, муъминатны ругьундан. Аль-Фатигьа. بسم الله الرحمن